kaju. Ngun Nyirum garmem akla ngun agin naru, megam de ngun hini le parada hogo an go ke MLA uttanam lega bai ngun main me ken le la ngun akin akin an ngun yogo chin mun ne mugam rigun lak mai ngun ga rilana me ambi ngun nyungku akla ga ngun takam an naru, anya hago ambi nami madam ne ak aru margo chin doka dage me la ngun ga loji duna megam do tokke. Meliana nyabne, nyab jine dirchine. Meliana nyabne, nyab jine dirchine. Najumle na, piko nalingo, merba kala tuju. Bokto nalingo, merba kala tuju. Iko tape ngome madobe, bokto tajobe, ronyo madobe. Iko tape ngome madobe, bokto tajobe, ronyo madobe. Nali jam nyab jam hima ajine, karma ajine, undu gemanam, peres manam, undu peregede na guru, jinjing oba gede na guru, nali bede gede na guru, nengo bede gede na guru. Agamela kaju, gumin hoin dolu ring mea. Gumin gemanam, kagur kambar. Lama tu ngoge speed. Aya, ke. Ni kaman gade, yungga ijla de nanun. Aga des momam e paktore la ngok lega mudum la ila de nanunu. Ambiniam gajla, opo gajla. Itla in mam ngo keja. Thank you. Majam muken doi. Kyunki ngo ekta an leader ba itta dula. Alorone ngo iji candidate ba idula. Nunuk an gad ge. Aken aken ge support nam mam ngo majam muken do. Hamba lakam ya delo sin annam support imin hit ba ngo kaka mai election lo. Hinyi ngo first time ba endu. Oka nunuk hilo ga hamba support namam ne. Maja ba ngo ekdom leader ba itta dula ngo imur mai nyem ngo mus du ai. Leader ba candidate ba declare tola imur mai ni anna hamba support dang na nyem empla ngo maja muken do. Thank you.